Azul. Kra n ttṣawer kan ṣṣbeḥ-it akini. Tura ma d-twalim, aql-aɣ zdat la clinique Ṣṣbiḥi. Voilà. Ad nruḥ ar winnat. La clinique Ṣṣbiḥi. Hada waki iḥerq un centre. Mɛa ṣṣbeḥ yebda avec un centre sanitaire. C'est comme la clinique Ṣṣbiḥi. Lɣaba-agi d centre culturel français. Voilà. C'est vrai, d ṭṭlam mazal. Aql-aɣ rrif la poste Ccixin. Akin d lwilaya. Akin d la poste Ccixin. Mazal ur d-ukin ara, mazal tafat ur d-tuli ara. Ɛla kulli ḥal. Wagi d abrid yettawal lwilaya, akkit waki d lwilaya merra. Voilà. Transport yebda ileḥḥu. Les fourgons yettawin akkit tamiwin yemxalafen. Wagi d abrid ar les Cadis. Les Cadis. La cité Lqaḍi attan dagini. Ar zdat-agi kan. C'est comme qqaren la cité les Cadis. L'image mazal ur d-tuli ara tafat, donc c'est normal. Voilà. Les Cadis.